U tiang ah khin kan tang rua. Mah ca cun W tiang cu um zei si ka vun tinak ka si. DUI a donghnak nih han min ka vun chim ta ko le mu. DUIC an ti ko hi. Te atu US citizen a si cangmi kha cu kut ṭhan kha cu um lai lo. E mu zakhat ah zakhat ka chim kho lo natein zakhat ah 99 kha cu ka chim ngam. A ruang cu ka hin US citizen kan si cang, kan chit kan chat ah US nih co kan lak cang lai. I green card le a dang mu a dang passport a ngeimi belte hna kha cu khi bantuk DUI naa tlaih DUI na ngah ahcun i ralring bak a hau. Atu chun le bang kha Congress nih bill an pass mi ummi Trump zong min a thutmi cu Reagan Riley Act ti khi si. Mah mah bill kong ka vun chim ta lai mu hi aa pehtlaimi pakhat sa. Tuchun ah Congress nih bill an pass mi pakhatnak bik i Trump nih a sign mi cu min a thutmi cu Reagan Riley Act ti khi si. Mah nih zei dah tuah ti ahcun atu thong hi le kum 20 ah khan Venezuela masi Haitian masi ma i mi pem khi phungning lo in a lutmi pa nih khan Georgia i nurse a ṭuanmi nu kum 22 si rua ka ti ma kha amah nu kha khi zingka tliknak ah khan a va tlaih a va tlaih i khi a dang a va kalpi maka cun a tlaihhrem. A tlaihhrem hnu ah a thah beh. Mah kha an lungfak tuk US minung hna kha mu. A bikin Republican le Trump pawl kha an lungfak tuk i hi mah Rick and Riley philh lonak ding caah hin pakhat kan tuah lai an ti. Atu Congress nih hi amah philh lonak caah min kha an bunmi kha si. Mah bill nih a chuahpimi cu atu ah phungning loin a si ah silole immigrant an ti ko i mu phungning phungning le phungning lo kha tampi an an ṭhen lo i i mah mah bill nih hin khi zurit bu le silole US citizen a simi pakhat khat harnak motor ṭaihnak maw a dang harnak mu mi cung in a tuah sual bak khan cun fakpin dan tat khawh si khua lei zong kha put ṭhan khawh kha si khatiang kha bill kha khi a cin tak in khan tuchun an pass mi kha si i mah bill hman zong in hin tampi hna kha mu taza cuai kho kan si cozah nih mah caah cun a pakhatnak ah DUI cu rak ngei hna rak ngei hlah u US man ah khi khi piatna maw tam tuk cang i zurit ruang i piatna vong ah chin chap ka cu a phu lo family ca zong ah a ba cun a pumpak ca zong a ṭha lo i DUI na ngeih cang belte DUI case na rak ngeih belte ah khan cun a si khawh chungin cozah he na case um lo kha rak i zuam cang tahchunhnak speed limit maw maw speed limit tlaih ti bantuk stop sign i tlaih ti bantuk traffic stop pawl kha a si khawh chung rak hrial ti kha maw vun chim ka duh rih. Cun cozah sinah pakhat hna leiba maw khi biatana mu issue pakhat na ngeih sual ah khan cun a rannak in maw phisin khawh khi rak i zuam. Cun a herh loin khin cozah sinah khin thil zong khin mu kan cin tuk lo ah ṭha application ha kan tuah tuk lo ah ṭha citizen kan si lo khan cun mu cu lo ahcun kha bantuk hna background check hna an vun tuah i cozah sin ah rian pakhat hna kan sok ahcun background check hna khi can ahcun tuah an tuah thiam maw mah background check hna khan vun tuah i na history hna kha vun kau chan ah khan cun nangmah le nangmah na ap ti bantuk a si. Mah caah cun a herh lo tuk ahcun a cozah sinak hi application ti bantuk hi kan tuah tuk lo ah khin a ṭha rih. Nan citizen na si khan cun a poi lo. Kha bantuk hi i ralrin kha hau. Ei, Trump nih cun a duh bikmi cu US hi thiang bak cang seh ti kha duh. US ka thianh thluahmah kha vun timh cang caah khan mah kha si. I ralring cu ṭha. Nain kan i ralring lai ti tikah hi ṭih tuk le thinphan tuk in mu um a hau lo. Hi punghman tein um ko. Atu US ah hin 11 million bak hi phung ning loin ummi an si. Khi pawl phung ning loin ummi hna an kawlnak ah khin kanmah pawl cu a caan hman ngei le lo. Tikhan kanmah le kanmah tu nih sualnak kan va tuah ti lo khin cun mu. Mah caah cun tuchun zong ah pastor pakhat nih i ralring ding tiah a ṭialmi pawl zong kha theih ṭha ngai si. I khoika kan umnak poah ah mu kanmah le kan right ti bantuk Malaysia ummi na si ahcun Malaysia i na right vialte zei pawl na theih ṭhan, na inn number, na phone number, na social number, cun le Australia ummi na si khan cun khi basic information ta kha mu mak pawl kha theih i zuam law a herh loin ka chim bantuk cozah he piatnak ngeih kha rak i zuam hlah. Khi ṭhawnnak zong si lo i na ca tu khan fak sual lai. US citizen na si zong ah khin kha bantuk cu ṭha lo. Zeitin na cozah ka bawmh khawh hna lai ti tu kha mah tu kha rak i zuam hna usih ti kha vun chim ka duh. I refugee kong tu ah hin atu Trump nih khan cun ni 90 chung kha khi kan post lai ti khi suspend mu kan temporary suspend kan tuah ta lai ti ti si. Atu kan theih hnga ding cu US nih hin Laimi lawng refugee kan la lo ti hmasa thei tam theih a ṭha tiah ka ruah. US Laimi refugee kan lakmi cu mi tlawmte lawng khi kan si. I atu tu le bang hi cu kan tlawm chinchin cang mu. Atu a focus bikmi hna hi cu Afghanistan ti bantuk Congo atu Africa ram lei mu kha bantuk kha tam deuh ka focus hna i cu hlei ah atu Gaza i Israel le Palestine an i kah ruang i harnak a tuarmi hna kha mu kha pawl kha tam deuh kha US ah khan a rak au sak hna. Hi zeiruang ah dah Trump nih hi tata in refugee cungah a hran kan ti ahcun tahchunhnak ah an nai ni kum le kum hmasa hrawng i Israel le Hamas an buai ruang i maw US san an pemi kan hmuh ko hna lai khah. US ah atu mi pem pawl refugee in a lutmi vialte nih khan san an pia ciammam i sianginn zong an khar dih, sianginn tiang an kai an kai ngam lo. Khi American flag, American alan ti bantuk American nih biapi rak chiami status ti bantuk mu milem in rak suaimi pawl kha an khi an khuai piak ni hna. Cun le highway ah sandan pia ciammam mi highway vialte kha an block dih. Lamkalnak zong kha ṭha ti lo. Kha bantuk tiang in harnak kha an rak pek hna. I business kha tampi rak ṭhi. Cun hlei ah mi zong kha tampi harnak an rak tong. Mah ca cun Trump nih i ruahmi cu ziah hi hna pawl hi mi harsa si tiah kan ruah hna i dawtnak he kan auh hna, kan cawm hna i atu ah kan za cang an ti kan maw harnak pen kan tim ṭhan ti kha Trump nih a ruahmi khi si. I a campaign zongah chim pah lengmang mi cu rul pakhat le nuhmei nu te kong kha chim lengmang. Cu a thei lomi kan um sual ah ka vun chim lai tawinak in. I nuhmei nu kha lo a kal te kha lo a kal lio ah khan rul te kha lam lamthlang ah khan a ril. Ram lamthlang ah khan a pawṭam tuk ve a ti hal tuk khi a cawl kho ti lo. Khi rul te kha a vun lak i inn ah a cinpi. Inn ah khan lum tein a chiah. Cun rul hna kha a vun tuh i rul kha a vun ṭhang i voikhat cu nu te nih khan Rul kha kan duh tuk i kan duh tuk ee, nangmah kan langmi cu kaa nuam tuk ee a ti. Khi a vun hnamh ti khi si. A vun hnamh le cangka in rul bak nih khan a vun kauh ciammam i nu kha a cul kho in khan tuah. Nu te kha a thinhung tuk i zeiruang ah dah dawtnak te he kan lak i kan cawi i kan cawmmi atu ah hitin har na ka pek ṭhan. A ti. Rul nih lehmi cu nangmah mihrut nu hi rul ka si cu cuk a hmangmi ka si na thei lo ma? Na ka lak na ka cawm sinain rul ka sia kan cuk a hau a ti. Rul te nih khan thi lak in nu te kha cuk e ti kha si. Mah kha Trump nih a hmannak biatak tein mu a hman bikmi kha si. Atu ah kan lang hna, kan cawm hna, cozah an kan doh than. Zei zei dan duhnak si ti kha Trump nih a ruahmi kha si cang. Mah caah cun kan umnak paohpaoh ah hin si kan ngeih tein um hau. Hi kanmah pawl um ciami hna khi kan ṭhat lo tuk ruang le kan sual tuk ruangah hin a dang i a tangmi vialte mu a ral lomi hna kan kham hna. Ti kha fei i theih pah hna usih ti kha zong kha mu chim ka duh rih. Hi kan mapu atu khi Hamas le Israel ruang i buainak hna kha tai kan rak um hna sehlaw US hna khan sanda mu an rak pia zong ah khan ningcang deuh in pe hna seh. American sipuazi tiang thi lo le minung tiang thi thi lonak phan lo in sanda rak pia ko hna selaw hi tai in a hrang lai tiah ka zum lo. I ni 90 chung hi cu a vun ngol chung rih lai. Ni 90 tu ah hin Homeland Security i Secretary le State Secretary Marco Rubio hna nih khan report an pek ṭhan lai. I kan lakmi hna hi khoika ram mi dah si? Cun US a daw hnga ding minung a si maw? Kan lak tikah khi ta khi a har taktakmi minung a si maw ti bantuk khi maw ṭha tein khin zohfelnak tuah ta kha duh. Mah hnu ah khin 90 hnu ah khan on ṭhan a herh ahcun a vun on ṭhan te lai. Nan on ṭhan lai ti cu zumhnak um ko. A ruang cu 2017 teinak a vun hmuh lio zongah khan te 2017 a vun kai ah khan January le March January in March tiang kha a vun phih chung taumi kha si ve ko. Nain a phih thai lo a vun on ṭhan mi kha si. I US cu mi harsa bawmh a duhmi a si. I mi harsa cungah dawtnak ngeimi khi si. Trump zong khi a nupi khi mi pem a si cu. Cun le Vice President JD Vance zong khi a nupi khi India si cu mu. Tikah kanmah kan ruahnak ahcun Trump cu takvun a rangmi lawng a duh hna i a rem hna ti bantuk an ti. Atu ah Democrat pawl khi zoh u law takvun rangmi tam tuk an um. Trump nih ceih lo in a phomh ko hna cu. I Trump nih a zoh bikmi cu khi common sense common sense kan ti lai. Khi kha bantuk minung lawng kha mah cu le amah a policy a kalpi kho hnga ding lawng kha a duhmi kha si. Cun le tukum hi a hramthawknak in a voikhatnak president a rat hinak tukum hi a hrang deuh mi a lo. A ruang cu minung zong kha tampi theih cang hna. Cun le Washington tu i president umnak le Congress minung pawl zong kha tampi ka theih cang hna tikah khin cun le company pawl zong nih an ṭih tuk. Mah ruangah cun tua vung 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 tiah executive order in khan a vun kal thluahmah mi kha si. I khatin kha sisehlaw welcome group le refugee hi cu aa khatmi khan si ko. Refugee kha cu khi UN program in khan mu an rak ra i welcome group tu khi cu mah pumpak in aunak phunji khan kan pekmi khi si. Nan US an phanh hnu khan cu refugee dirhmun refugee dirhmun kha a si ve ko. Cun pakhat te chap ka duhmi cu atu ah kan au len zong kan zai len zong kan fut tuk eh vai eh vai eh na ṭha lo tuk eh kan ti len zong ah khan santlai ding khi si lo. Cu nakin kan tuah khawh bikmi cu a nai i nan sawmmi Maryland i rianṭuantu hna kha te kha pawl nih US Congress pawl tawn an timi bantuk kha kha bantuk te an ni len tu kha i kawl in khan tawn khawh kha a rak ṭha. Khi online i au tuk le zai tuk nakin khan zeitin a ni len kan kawl lai i hi pawl hi a si khawh chungin kan ram kong kan chim khawh lai. Zeitin a cozah he kan i pehtlai khawh lai tu kha lobby tuah kan thiam a hau. I kan ṭhutso kan aunak khan cun zeihmanh chuahpimi kha a um lai lo, ṭhathnemnak zong a um lai lo. Mah caah cun cozah rianṭuantu zong komh thiam hau. Cu hlei ah atu ah Doctor Sasa ti bantuk mu kha bantuk zong nih khan senator pawl le a dang cozah rianṭuantu mu Marco Rubio ti bantuk zong kha tun khan tim ti kha amah a ṭhim pawl nih khan tim an tim ti kha ka theih i kha zong kha ṭha atu cozah an vun kai ka kha si hi a kai ka mi mithar mithar kha kan kumh peng ah khan cun dong kan huai cang le cu atu ah kha bantuk kan mani hmunhma lak cia loin an hnu ah a cangmi paoh cang te ko seh ti bantukin kan thlah dawr i khi kum hnih kum thum hnu ah mah cu na tuah lo kan ti khan cun an kan philh sual lai. Mah caah cun atu kan pale pawl zong a fimthiammi kan ngeimi hna mu khi group community rianṭuantu vialte zong nih khin a si khawh chungin state secretary maw homeland security maw khi secretary minung paohpaoh le Trump a cabinet minung hna kha mu a si khawh chungin tonnak kha kan ngeihpi kho hna selaw Laimi kan kong chim hna seh. Laimi cu ngai te lo cun cozah nih kan theih rih lo cu mu. Atu Trump han khi Myanmar ti man khi theih lo do khi si. I an an focus bikmi cu atu i Middle East le China, Russia cun South America i minung pawl kha an theih bikmi khan si. Kannih Asia le pawl cu an kan seu sa rih lo. Mah ca cun oh Laimi cu cu kan si, Kawlram mi mah cu harnak tongmi kan si ti khan mu. Chim khawhnak ni len tu kha kan pale te nih kan zuam piak hna selaw mah in khan tampi kha ṭhathnemnak kha chuahpi lai tiah ka zumh. I tuchun zong ah pakhat te a vun chimmi cu Trump cozah nih atu DEI scholarship Kawlram i 45 million 45 million kha a phi e ti khi si. I DEI hi mi tampi nih kan theih lo sual ah DEI timi cu diversity, equity le inclusion ti khi si. Anmah DEI program nih a tim bikmi cu lesbian, gay si a maw atu transgender kha bantuk kha promote kha tu kha duh hna. Atu Kawlram atu US ahcun kha vialte an khat cang. Cozah rianṭuannak zongah ralkap pawl zong khi rank an kaimi khi thiamnak le training in si loin kha DEI program in khan a kaimi khan tam tuk cang. Tahchunhnak ah higher level higher level a sangmi ṭhutdan cung i ṭhut ah khan cun aw atu ah hin DEI minung kan herh, transgender minung kan herh, a ruang cu amah a ruahnak te kha kan chuahpi ve si ti bantuk mu. Kha D transgender si ruang menmen nih rian sang ngahmi khan tam tuk cang. Kawlram zong ah hin khakha tampi ka promote khan tuah rua DEI hi mah ca cun atu tuchun ah khan US hmanh ah an thah cang khan cun Kawlram sinsin cu thah lo ko thah lo cu mu US cozah rianṭuantu cozah level bak in DEI program kan thah. A ruang cu Trump cozah nih a kalpimi cu Pathian nih hi nu le pa lawng in a ser ti kha kalpimi kha si. Nu le pa in khan kum saupi kan rak kal cang. Nain Joe Biden chan bak in hin 2021 in 24 kar ah hin nu le pa lawng si ti lo hin gender hi 73 an chuahpi cang. Khatluk bak hin zei tampi kum rih LGBTQ e bang a vun bet ciammam mi gender bak hi 73 bak an chuahpi cang. Khatluk bak hin hi nu maw si ti zong kan i fiang kho ti lo, pa maw si ti zong kan i fiang kho ti lo. Khatluk in a thurhnawmmi kha cang kha a chuahnak kha DEI nih chuahpimi kha si. DEI program nih khan chuahpimi kha si. Kha vialte kha Trump nih khan a si kho lo. US cozah nih Pathian nih hin minung pahnih lawng ser, nu le pa lawng a ser ti kha biatak tein a kalpi caah hin a ni khannak bak ah khan executive order chuahmi kha US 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 cozah nih USDA nih nung le pa lawng hi recognize kan tuahmi si kan theih hngalmi si tiah order chuah an hnihnak ah atu DEI program vialte hi a vun hlohmi kha si. US zong a hloh cun company zong atu US company pawl zong nih hin cozah khan rak ṭih hna ruangah khan DEI hi a thar in an ser ṭhan dih. Khi vialte zong kha tu company nih khan an ngol ve cang. Hi DEI program khan tha thluahmah ve cang. I cu he pehtlai in Kawlram zong nih DEI scholarship an tuahmi kha an rak thahnak a si. Hi Kawlram cu sianginn kan kai ti lo ti ka theih i hi DEI program hi aho pawl dah ngah hnga, Min Aung Hlaing maw ngah hnga, aho hi tangka aho nih dah co hnga ti kha maw aho nih kan thei kho lo i i Kawlram zong kha a thahmi kha a mawh a mawh lo. Cun tuchun ah pakhat an chim rihmi cu atu Trump nih khin WHO in khin a chuak cu mu. US in ka chuak i kha WHO kha China atu Taluk nih control deuhmi kha si hmunhma ngei dihmi ngei deuhmi kha si. I Taluk hi zeitin dah kan kah ku le tiah aa zummi minung kha an si. Kha pawl kha thil ṭha cu tampi an tuah ko. Okay, malaria ti bantuk, TB ti bantuk maw a dang i ram ṭhancho deuh lomi khi ram ah khan bawmhnak an tuah ko. Nain atu ah an tuahmi cu atu Gaza le Gaza i refugee mi pawl kha anmah pawl bak kha US tax dollar bak 50 million man mah condom kha cawk piak in tim hna ti si cu. Kha zolo kan mani kain har le fe in rin kan tun i tax kan pek. Kha kan pek mi kha US cozah nih WHO a va bawmh hna. WHO si ah a dang agency hna mu non-profit organization pawl kha a va bawmh hna i kha pawl nih zeidah an tuah ṭhan tiah cun an va kal i Gaza i nu le pa sualnak a tuah ding caah condom bak 50, 50 million man cawk an tim cu. Khakha tuchun an kham manh hna. Khi kha bantuk mu khi Joe Biden nih ṭha tein khin hlathlainak rak tuah lo zei US nih program tampi a bawmh a bawmh hna. Nan hi program hi zei bantuk dah tuahnak timi kha tangka kha an hnu an zuah an hnu an zul dawi ti lo. Mah ruangah cun atu ah atu Planned Parenthood ti bantuk no thahnak le nu le pa i thlennak ti bantuk zong kha khi pawl zong kha atu Trump nih a vun phi thluahmah cang hna lai. Nizan ah khan pakhat a rak chuahmi kha atu kumtling lo bak minung hna kha Democrat nih an lehkhanmi nu le pa si i thlennak khi completely cun thlen khawh cu a si lo natein tahchunhnak ah hnuk hna kha an nganter kho ti lo sian chunh hormone khi a sian chunh cun le khi puberty an ti kha bantuk khi nu thi chuah khawh lonak ding kha kha sian chung an sian chunh hna i nu a si khan cun kha sian chunh hna khan cun khi nu hnuk zong kha ṭhang kho ti lo khi nu thi zong kha maw chuak kho ti lo kha bantuk tiang kha ngakchia pawl kha an tuah hna. Kha vialte zong kha cun le nu si ahcun khi pa si duh ahcun an hnuk va tan piak ti bantuk pa nih ve zunzun va tan piak ti bantuk zong kha ngakchia kum tling lo sinah khan tam tuk an rak tuah hna. Kha pawl kha Trump nih timi hna cu hi pro hi hi ngakchia kum tling lo kum 19 a tang minung hi bantuk a tuahpiakmi sazung vialte kha cozah nih bawmhnak kan phih cang hna lai tiah order kha chuah rih. Kha bantuk hi khi Trump nih a focus bikmi cu Khi moral issue zong kha mu zei khi minung kan rak ruah an rak ruah tuk cangmi khi nulepa hna i 73 73 hna a phan cangmi mu Pathian nih sermi nulepa lawng a sermi hna kha tu cu an vun kau cem 73 hna phan cang. Cun le nu zong nih pa si duh khan cun ngakchia bak a kum tling lomi US ahcun kum 16 kum hlei kum 18 a tlin lo cun tattoo suai khawh suai khawh si lo cu mu kum 16 tu khi cu nulepa theipi nang tattoo suai khawh si. Hi tattoo man chikkate ti hmanh kan taksa ah suai ngah lomi khi dakaw atu democratic pawl nih cun khi nu an hnuk i ṭhan ṭhan ti lonak thichuah ti lonak ti bantuk an leh khan cu vei bawmhnak kan pek hna cu kha bantuk a tuahmi hna kha khi moral hrimhrim khi a rak rawk tuk cang US hi. Mah caah cun Trump nih pakhat hnu pakhat in tuah a vun thinh thluahmah mi khi si. Ka series law a dang pawl.